maromaro ny raha andesitsika agnanaovagna jeritodiky na hoe avitatsika mandeha loha baka aizatsika ny raha nandalo tafara. Tamin'ny herignandro igny atsika politika komansetsika izy nisy ny atao hoe nataondreo hoe fikondoam-pirenena. Za teto moa mivola aminakazy igny tsy fikondoam-pirenena fa zaikabe ny mpino kristianina. Teo ihany koa nalaza tamiziny koa le fagnapitrahagna ny préfet isan-karazany. Nivolagna za teto hoe aminakay igny tsy nomination, aminakay igny tsy abrogé, fa aminakay igny dia akamakama. Teo ihany koa nalaza tamin'igny herignandra igny koa hoe andeha atao recrutement ny fagnapitrahagna ny lepelifatra na ny chef de région. Amaragnatsika izy baka io ny fitsidiagna nataony ngay Macron tatsy aminosy rahavavy akeikitsika a Maurice. Aleo zegny atombokotsika raha nandalo jiaby zegny ho resatsika ho koragnesitsika de atsika vahoaka amizay oka atsika vahoaka io raha mbaranay eto sanandro hoe mba tongava saigny. Izo tsy vahoaka kotie zaraiky na hoe tsy hoe ke naro diaspora avy aty zony zay ndre avy eo zay boka tsy saravozo aneo fa zay ndre avy eo ino mara miova tant que mbola eo reto goekantry antiday antitry soja be fa lany lio amy fiaignana reto no mandrebireby ny raha politiky ny Madagasikara. Tant que mbola eo koa reto mena gigo zay nitariminy reto soja be lany lio tamy raharany politiky Madagasikara. Na agnazava za teto tandraraiky hoe koa nisy pays na hoe firenena nitaky nagnano révolution be indrindra donc tsisy karahantsika Madagasikara. 5 révolution nataotsika 5 ino raha niova, ino nampandrosatsika tagnatin'ny 5 révolution. Nagnano atsika 72, nagnano atsika 82, nagnano atsika 91, nagnano atsika 2002, nagnano atsika 2018. Na aloha ataotsika hoe le 2025. 5 révolution. Tsisy raha niova. Fandatsan-draha famonoagna olo alatsika lio zegny ny raha nisy. Azovy nefa ny teo reto antiday sojabe naoda reto lany lio volanko aminareo lany lio rô fotony antegna managna sojabe zegny managna naoda be zegny managna ray aman-dreny maventy zegny hoe bonne éducation ho andesitsika an'le Madagasikara fa tsy zegny mauvaise éducation napetraka androa ataondroa itondrandroa Madagasikara. Mametraka fagnotaniana atsika hoe misy tanora ve Madagasikara? Managna manampahaizagna Madagasikara?
nianatra ve ny zaza malagasy fa magnino toujours atsika mitorona roa ary teto zany volagna tam'iziny koa hoe za tsy eniky nahita rango atsika nahazo fitondragna faleovantegna soi-disant tsika faleovantegna amy faraparana ary za mangala volana anga Macron tamy dianazy tamy Maurice hoe atsika 60 1900 naleotegna nino atsika mba mbarabaka aboaha hoe ino le faleovantegna nampiova-tsika tagnatin'ny 65 ans 5 révolution niaignatsika ta Madagasikara ino hoe fa record atsika mamono malagasy samby atsika afa lalagna baka karaha ataony hoe israélien nitafiny Iraky na nitafiny Iran na hoe Ukraine tafiny ngai Poutine Moscou sy ny forongony fa atsika samby atsika io zala fandatsadra mifamono 5 révolution 65 ans d'indépendant ankalazaitsika isaka tao za ty volagna hoe magnino atsika mankalaza io nefa nitsika tsisy raha magnino atsika magnano zo fety nefa tsika tsy mivoatra les cerveaux des imbéciles mbola io tsisy raha miova le soja be na oda be mbola hitanao tamy 70 tamy 72 tamy 2002 sy ny forongo mbola iny koa hitanao 2025 zegny ve fanovana zegny ve ny fagnavoazana zay boka slogan-drozy io hoe fagnavoazana nindra miova indra andevoizinao ro nagnano 19 20 21 teo igny fikondo pirenena ny kondo ino anaro avako mba indra tapoka anaro to tsy nambaranaro vahoaka indra nandesinaro to tsy nampafantarinaro vahoaka fa hoe fikondo pirenena non FFKM ediny toko to zay ka beny kristianina azafady za mpivavaka za katolika za pratiquant fa aminaka fa magnino atsika mila miambigny FFKM magnino atsika mila miambigny ray aman-dreny ara-draza nefa ny fomban-drazatsika diadiavatsika tsy asiatsika fotony ndre l'église ndre maskriny ndre tragnondragnahary fo nataotsika tragnony top modèle mandeha vavaka tratra jiaby ny magnangy mibiagna fisikinagna mini-jipo de hoe nareo mivola aminaka fikondo pirenena ny amy lafiny islam azafady samby fonanko jiaby le religion fa miragna problème ro mandeha islam anao mandeha ziara mandeha dahira mandeha ino fisaka agnaty posy trotroko hela ambadiky ary azalahy de zegny tsika mivolagna fa fagnavoazana apetrako amitsika jiaby fagnontaniagna fagnavoazana nino atsika zo io fa un mois nipitrahany kapisaty zay taritiny colonel Michael nandray ny fitondrana tsy coup d'état nefany tsy coup d'état tsy karaha nataondry zala tamy 2009 fa niany raha iegnatsika zo ny lombolombon-draha tamy 2009 tamy 2002 tamy 1972 tsy haiko tamy 91 tamy 82 piraky zegny raha iegnatsika zo ny
atsika boko mangala agnatin'ny slogan hoe fa fagnovagna fagnavoazana refondation za teto ny vola nangataka amindreo mivola mahay hoe ino definitiava amineva bado tsy nianatra ty hoe refondation zegny aminaka io tsy refondation io tsisy refondation zegny e ary zegny le ny fidianako irany dama teo hoe tsy kobaka ambava azy ty ry zalahy ka dradradradrainareo hoe refondation fagnavoazana nindra miova raha nitaketsika 72 raha nitaketsika 82 raha nitaketsika 91 2002 2025 miragna fo agnarany fo tsy mitovy nangataka atsika fahalalagna nangataka atsika fanabeazana nangataka atsika tsekeke sosialim-bahoaka nangataka atsika mba haleo tegna marigny indra nisy koty zafy any ny alexis any ny koty zafy ny raha hitako misy mitombo isaka atsika magna revolution nisaka n'olo maty zegny tsisy raha miova ny fitomboan'olo vonegny ty firy alatsadra zegny donc révolution na inino refondation tsika mba mbarazabaka azofy mpitondra teo na vita ziska farany mandana azy arake mba nagnapetraka hoe zegny raha tadiaviny vahoaka za tsy nahita za tsy nikinarigny ke mampagaga niany atsika mbola retour au case de départ refondation fagnavoazana za tsy mahita mba azave kony atsika zao boka fa malalaka fivolagna atsika zao fa mahazo mivola ny magnasafoka zato mba azave aminay ino le refondation tianareo mbara ino le refondation tianareo atao nefa ny eo ihany ny eo fa fomba fanaovantsika izy ny fitaketsika izy ny tsy mirana tamin'ny araiky faranty révolution nataotsika faranty ny hoe nitsangagna eky ny jeune le hoe Gen Z aia ro jeune re natao ia ro jeune re atsika nagnano raha regny azofy mpagnano politiky nagnapetraka to apetraka antsika jeune fagnontania azofy sojabe na oda re mandeha ny volagna fa reo mpagnano politiky ndraiky rimena gigo reto fa nagnampy antsika jeune niady teo ambaraha za fa za tsy nahita ambaraha za fa za tsy mahay pour une fois ho izy ny vaza mba jeune eky nitsangany 2025 nandeha jeune re tsy kobaka ambava ozy izy dama jabora vava ozy izy zoky be karaha mosipany mazonga atio tsika nitaky rango tamy motro ndraiky rano ndraiky navo izy ny globalizeny Gen Z hoe ovetsika le raha ino la nitakitsika tamiziny hoe motro ndraiky rano jirama nitaky atsika fagnovagna ino constitution
institut, administration, sy ny sisa sy ny sisa. Misy raha zegny amitsika miaigny zao io, apetrako aminareo fagnontaniana. Misy raha zegny atsika zao io, angala un mois le 25 novembre. Misy raha zegny atsika zao. Nino raha misy? Vorovorony amboza. Tsisy raha tapaka ary tsisy raha mipetraka. Vita ravagna fagnoroko fitombena nefa io. Atsika zao boka iambiny. Iambiny atsika le résultat nataondreo fa hoe fikondoa pirenena. Iny. Sintragnanareo nandeha nagnano zay kaben'ny GMJ mba fahaiko edy. Fa hoe fikondoa pirenena. Magnino tsy apetraka? Magnino tsy atao plasiny? Ny bro maharitry ny fikondoa pirenena nareo io. Karaha nataony Zokila Ray aman-dreny, mialatsiny manogno agnaranao Zokila, Mac Alphonse nitondra izy. Fa nareo samy anareo to andeha hagnano fikondoa pirenena. Tsy hitako zalahy dikany. Tsy hitako. Oera. Mipody amy raha nataony Rajojo sy ny forongony de miaigny agnatiny oera. Politikiny oera, malhonnête zegny misy a Madagasikara. Za fa ela teto ny volana. Tsisy politicien de vrai politicien ke niboaka tamin'ny école politique nanomboky 2002 jusqu'à niany. Fa politikiny fitiavan-tegna, politikiny kamakama, copain copine iof nanomboky 2002 jusqu'à niany. De zegny anareo masaky mangala slogan hoe fagnavoazana. Bonjour atsika jiaby. Atsika jiaby nitaky teto hoe ravagna constitution, ravagna assemblée, ravagna ny sénat, ravagna ny administration jiaby. Rano amy veriny taezany gisy izy. Rano very amy taezany gisy. Eno zany ry le bois de Mondo ny azon-damosina. Anareo sojabe na odabe olobe mivola fa magnano politique io, ataonareo biby fampitahorana amy jeune manam-pahaizana, ataonareo biby fampitahorana amin'ny vahoaka ny fitadiavan-tsaizanareo. Reto mena gigo taranaka anareo reto, taritinareo milamboridy bekonareo. De io volagna anareo hoe fagnavoazana. Ialako tsigny. Tsy hitako hoe tsy hitako fagnavoazana. Karaha toko soranaka tsy miova fa lambanaka miova karaha zay koa raha misy eo. Zegny raha misy Madagasikara any. Madagasikara io izy io fo. Io tsy miova. Fa raha ataonareo aminazy tsisy raha miova. 65 ans de l'indépendant, 5 ans révolution, même rythme, même cadence. Oh zala.
za ny vola ataondreo fiaignanandreo velotegnandreo andesindreo mamelo mitokatragno amandanaka mambady ny taranakandreo ny raha politika mandady Madagasikara. Mazava zegny zalahy. Ro tsy mijery atsika vahoaka mihina tsy mihina, mamany mangery marary maty tsy problème ro zegny, fa ro mila havy io mila mihina vintsy mivoky zanakandreo balaoasy zafindreo managna ny atao amin'ny amare. Fa tsika vahoaka mi-existe amindreo le mot hoe vahoaka, mi-existe amindreo le mot hoe population, peuple. Non, tsy mi-existe amindreo. Koto-zafy ihany ny Alexis, ary ny Alexis ihany ny koto-zafy, zegny politika ataondreo. Azaveko tsy helihely agnatin'ny jiaby novolaniko teo raha zay. Niady atsika, mijotso an-dalambe tsika, ny tanora, ny 99% niady, ny révolution 2025. Leran'ny kapisaty nangala niaro vahoaka anaovana itarosojabery menagigony bo fa taia nagnano nino ro anareo naregny ro menagigo ro voatifitry misy naty, anareo naregny ro mivola fa politicien nefa ndro aminaka ro politicien. Vous êtes tous des politiciens fa tsy politicien. Taia ro ransaky miboaka tragnondreo, ry sasany tandafy taty nanitsinitsy nizala grève ta Madagasikara, les jeunes. Zay heny ndre tsy tatanana tany fa zay ny tologno teto, zay heny komansy tologno io teto. Niandra zala mbola le toetra ratsy, le fomba ratsy. Atsika jiaby nitakta amizegny hoe tsy mila tsay Christian Vatomanga, Razozo sy ny forongony eo amin'ny fitondragna firenena. Ino raha misy izo? Ro jiaby nipody eo, ro jiaby nipody eo. Tsisy mba raha araiky nitakiny GNZ, nitakiny vahoaka, namoy zanak, zafy, ralahy, anabavy mba nitanteranareo. Fa sitraponareo, plaisiranareo, amilomanareo, vady aman-janaka anareo. Anareo tsy mavelo tegna aminakaza la. Anareo koa tsisy carrière. Même anareo mivola politicien zegny, anareo tsisy carrière de politique, tsisy. Mamalia, za koa miambigna anareo mamaly. Bonsoir anazy. Zany miambigna anareo mamaly. Misy araiky zegny izy tegna ambesiko mamaly. Ma ino tsy masaky mamaly? Zao tontolo zao fa mefa raha ataony tsy manjary. Ma ino tsy masaky mamaly? Kivy. Tegna ambarako anareo, kivy, ketraka. Ny vahoaka malagasy. Telopolo tapitrisa kivy aminareo. Tortina nangovato zay, tapadalana kale vahoaka.
zany publier les constitutions de merde nataondreo regny. Aminakay iny constitution de merde. Oui, proposition de constitution. C'est une constitution. C'est une proposition constitution de la merde regny. Parce que tsisy raha miatraiky amin'ny ataka nangatany vahoaka nagnanaovan'ity 5e révolution ty. Tsisy. Atsika jiaby sany nahita azy iny publier koa ary mbola agny. Ary tsy fafako. Mamakia zay mamaky mandinia ary andesa mieritreritra. Ce sont des politiciens. Reo jiaby mira politiciens. Idirako antsipiriano za. Sakindreo ny kitigna assemblée. Ny sakindreo kitigna sénat. Ny sakindreo kitigna ACC, CENI, ny institut sy ny forongony. Ny Bianco, ny PAC, ny Samofine, ny ACJ. Tsisy masaky mivola. Olo tokony hijoro amin'ny fahamarina amin'ny tegna asany ACJ. Haute cour de justice. Aia ro. Rango ro napetraka raha Jojo ndraiky ny anti révolution hafa midriky atsika ndidriky amin'ny 5e république za tsy hitako ino asany ACJ haute cour de justice tsy magnano asany. Nandeha atsika zao maregny feon'ny Samofine agnontania baka. Misy jijika bara ambara Samofine? Non, fody vava. Bianco la même chose. Anka miasa raiky ministre de justice. Zay nivolako teto. Namanay teto zigny. Nitolona niaraka taminay teto zigny ary toananay madame Fanirso Ernève. Zo izy mila ozongozongona ro place parce que anareo mila agnapody ro magouilleur magouilleuse des imbéciles nareo regny impody à Madagascar agnapotiky Madagascar ndraiky. Non, mo basy eky zala. Basy azafady. Maro loatra setoany ndraiky masantoko Madagascar. Tsy haiko apetrako amitsika vahoaka fagnontaniana hoe ozo moa nazo tsika ty sa alahelo-ndrazana. Question aroa tadiaviko valiny amitsika vahoaka zegny. Ozo mo sa alahelo-ndrazana? Na hoe ataoko entre parenthèse alahelo-ny tany. Oh zala, ry vahoaka malagasy. Anareo ndraiky nary amindreo io. Zanakandreo voatifitry, na hoe zanakandreo naratra. Teto zany agnaboaka zandry. Ro zandry amy l'hôpitaly amitsika avaratro Diego. Tsisy mba nikoragna igny. Même ministre ny fahasalamagna tsy mikoragna regny zandry regny. Fa magnino tsy alefa la Réunion atao Evasany. Na ino tsy alefa Maurice Tahagny. Non. Zay zio nazo plasy. Alao koa ka Zokobe vavanao mba vodinao. Zokobe zagnary mamody vavanaka ndraiky razagna nakafa tsy olombelo. Mampalahelo za zandry regny l'hôpitaly io. Tsy nifagnapiagna ro, tsy niagnamezagna ro vola baka amy tegna, baka amy namagna, baka amy niavagna. Ny problème fa atsangagna atsaman'orana ty ministère anzegny hoe ministère anzegny hoe ministère anzegny hoe tsy hitako le asan'ny ministère miatrika any amin'ny vahoaka. Mba mbarazako. Tsy éducation,
tsy santé, tsy ministre ny asa, tsy ministre ny culture, rien sur 29 ministres volaniko aminareo. Donc ataoko hoe donc aroy mba hitako mba azo antenaigna fa le reste aliko andrefa que des abrutis et des bourricots. Ny volagna mes respects mon général, les leçons de René Roland am les resaka nosy. Monsieur le ministre, nagnino tsy nampidirinareo tagnatiny le Gilles Zeparsy? Nosy jiaby ho anao, nosy jiaby ho anao, nangataka za teto monsieur les leçons. Anareo zio baka mbola le fitondra karakory ataoko vola fitondragna mbola soma koa manga anareo zio raiky soma igny tsendriky masaka. Ikeko anareo zio tsendriky afaka ary tsy agnatin'ny lalaky anareo zio andegnano loi décret d'application. Fa mahitsy ataonareo audience raha volagninareo, ordonnance ataova ordonnance raha volagninareo baka zala. Fa le raha izy volagniny dama teo kobaka ambava, pombaka ambava, io fo vahoakany mbola tsy mandrisaigny. Ataova ordonnance. Monsieur Lilson, anao zao andeha amin'ny Ambaribe agny lundi mardi, za miamby ny tandregny, ino andihanao aminay agny? Andeseky ranomasy sa andihina sijavo sa andihina brochette sa andihina ino pakopako amizao ady ary? Miambigny za. Anao tsy andihy teto nosy jiaby io ikeko, fa koa nosy volagninao jiaby regny babandreo renindreo Ambaribe. Iambigny anao za lundi, hitandregny raha andeha volagninao za lundi amin'ny Ambaribe. Andeha mitsikagny baka izy lundi mardi. Général Lilson, izy baka nivolagna hoe tsisy nosy azo alafo izy ary averigny amin'ny Madagasikara. Ke le tanena lendreo olo reto niraviravendreo OMC ny Ambaribe reto akory ataona agnapetraky izy monsieur le ministre? Fa mpagnajariagna ny tany. Anao zio andeha agny nakafambarako anao sandrany any mon général Lilson, diova complètement ravagna ireo agnatin'ny service domaine amin'ny Ambaribe ao ndraiky amy topo. Fa ro ny tegna mandro-badra. Za teto ny vola mialatsigny monsieur Lilson fa voatognony agnarana anao. Aminay ao misy zala raiky kaindreo hoe maître Ruffin, magnaboaka vava tsy vavaraty amy vahoakany Ambaribe. Za zanaka manamboninahitra magnanaova jao magnadoso za Ambaribe. Monsieur Lilson, manamboninahitra anao ray aman-dreny, mananjanaka manjafy anao, zany ve ny olona andeha apetraka anareo amin'ny Ambaribe ao? Zay tsy mila. Asiava mody aminazy Ambatondrazaka agny izy. C'est un assassin. Namono stagiaire izy. Manitsinitsy. Ny volagna za teto manareo mi justice. Io Patrick Italien la io même chose tamy raha nataony Papagayo tamy fotoagn'androny nilefa baka an'Italie avy amin'ny Ambaribe. Magnino tsy sambory? Magnino izy tsy atao arrestation? Aondrana izy rapatrie mody. Na ino atsika navita nampody Papagayo araiky ty tsy sakitsika mpodigna. Manjakanjaka izy amin'ny avaratra agny. Nosy be Diogo. Na ino? Fa
fa maina asianareo fagnavagna fotony nga Patrick Italien laty mihina mampihina mampisosy anareo de tsy sakinareo kiteno agny ane misy sary mandehandeha sary ny Ruffin ndraiky Patrick Italien laty dikan'izay mazava ho azy zay tsy mila proof maro eky matoa vahoaka ny Ambariobe vahoaka ny Diego jiaby mitaregny amy raha ataony ty maître Ruffin ty sambora gadra même zanaka général ao maréchal zegny ane menace ataon'izay vahoaka ny Ambariobe monsieur général Lilson nilingilingy izy nandeha Tantanarivo nandeha nitsakaraka madamo Fanirso nagnano tsara lela izy tagny parce que izy andrakotry maloto ataony amin'ny ato ary mbola mitohy ny andro raha zegny zegny ve ny fagnovagna zegny ny refondation ndesinareo ny tsy maty manota mbola manjaka tribunal ny Diego zay baka incroyable indiscutable anao koa fa tsisy pesos anao lazoly la même chose Ambariobe anao tompony fanagnanao no koa anao gadregny no attends oh za tsy lany fagna za tsy gaga koa toliara ny anina mody vava fotony tsy nampoizy ny toliara raha nataony sy teny ro anareo zay maregny sy teny mivolagna basy toliara apetraka atsika jiaby fagnotania anareo zao maregny sy teny masaky miatriky vahoaka ny toliara non parce que nazo ny raha nitadiaviny il s'en fout za teto nivolagna hoe ro io tamy tragno ngiay raha tsiraonana Norbert lala nandoky fitadiavan-tsezandro io nambarako anareo teto ny publieko to fulany rayany fulany mitady place zegny mitady place zegny mitady place zegny voilà izy akeo izy tsy mikoafy ketraka kivy vahoaka ny toliara nanginy zanaka koa nariendreny ny vahoaka ny toliara anika mikoikoiky fa farandro nanginy eky lany feo ary atsika jiaby tsisy tsy mivolagna ngay sy teny malionety familety zio za mikonfirme volagna anazy tompony tamy rajoeligna apodiky aminazy pelaka atsika nagnamboatra constitution aloha alaiko le constitution pokopokony rajoely 2010 hoe rehefa mitondra androm-panjakagna araiky amitsika Madagasikara tsy azony ataon'olo araiky mampilely asa tsy zay raha ny fagnarana constitution io mivolagna raha zegny hoe rehefa anao président ny antoko tsy azonao afangaro amin'ny resaka place misy anao miantoko andesinao alaitsika amingasiteny ampitoviziko ino mahasamihafa place misy siteny zio ndraiky place misy raha jojo teo tamy 8 cm aminaka mira azaveko raha roe samboriko amin'ny assemblée nagnino tamy raharahany Christine Razanamaso-Mamy rehefa nadoso tamy toeragna izy tompoko la Jean-Jacques Rabeneri nanao atao teo satria ray aman-dreny be indrindra atao anatin'ny assemblée fa magnino ihany tsy
tsisy olo ray aman-dreny maventy agnatin'izao amin'ny assemblée ao fa magnisy teny nandeha io mba zavy amin'ny akony quelle raison objectif nino naventsy teny io parce que raha vatomanga ambadiky rajoela mbola io ny tsay Kristian mbola miodiody mazava ho azy toko teny mamasakandro kondro io rajoela raha Jojo tsay Kristian raha vatomanga ary io fisiany raha io ny tsy mampilamigna anareo anareo ndray gnano tsy haiko zay kabe tsy haiko na ino ny kondo pirenena parasite io koa mbo io tsy raha vagninareo rien na fera fa akazakadalegna aza atao kobaka ambava ny vahoaka asan'ny assemblée moa mandeha mitsakaraka partenariat hoe ka nandeha tany Russie hitantana Irabe Jirama zegny tsy asanany misy ministre ny angovo ao ino fona agnapitrana ministre ny angovo io statut de la liberté sa statut ny fanagnavozana ary atsika jiaby mefa Russie fa pourri non faroe atsika teto ny volagny wa hoe olo managna andraikitry ivelany politique tsy tokony ipetraka amy raharano politique ny Madagasikara sy tena ne vice président ny olympique sy tena ne tsy haiko nino ny olympique fa magnino vice président ny assemblée aseva misafidy izy na izy ipetraka ma vice président ny olympique nazy midémission izy mipetraka ma assemblée président ny assemblée izy fa aza fangaro zegny ane raha nitadiavitsika mba isiany fidiovandraha non tsisy masaky mivola za tsy magnasa olo aboko tsy question hoe za tsy mitia olo fa lalagna raha koa fa natao tamboty ataova mijo atsika jiaby maheza lahy c'est un traiteur mpamadiky politiky zany olo zany orange izy manomboky tsy posiposy orange tsy nahazo place izy to amin'ny orange nivadiky izy nandeha io nagnano avatoro tsy tafiboaka ny avatoro nandeha izy firesakina nafita firesakina izy nandray firesakina nagnano signature ro jiaby mbola ro nitambatra est-ce que izy ny tsy signé navy le tola ny alany anareo nivady koa izy io ato nandeha nagnano constitution proposition de maire digny mialatsigny zalahy aza potegny aza ribribegna le Madagasikara ndraiky malagasy anareo koa tsisy velotegna tsisy carrière de retraite amilomanareo vadiny amanjanaka anareo mitokatragnonareo aza magnano politique fa nareo magnano politicien any Madagasikara azafady tsisy hoe ka anao zala maresaka tsy fitiavanao sy teny non lalagna piara ary zegny naviany any taky ravagna constitution tsisy magnino tsy masaky mivolagna ro amtania ro baka ndoza havagny amy Nations Unies tsisy constitution après constitution napetraka ny ratsiraka amy Nations Unies fa ro nagnano constitution ro tompony parce que atsika vahoaka badoigna mbola constitution napetraka ny ratsiraka valable jusqu'à maintenant paix à son âme qu'au niveau des Nations Unies zava antania ro baka mbiagna ro nagnatriky nagnapetraka Nations Unies constitution nataondreo teo
2002 navy nagnano constitution anazy. 2009 navy Rajoelina nagnano constitution anazy. 2010 indrany io ihany io. On s'en sort jamais comme mbola rofo io. Atsika vahoaka fa malahelo. Ny sasany ara-famvola zoko be zay fa kajo milanja fatiny avany matibory sintegna ro natiny arety mba fahenay natiny arety fa matibory reto goekantitra lanlio reto volanko aminareo ndraiky reto mena gigo reto ane setoany mamay masantoko Dracula faliny amony vahoaka andafaja vahoaka. Alhamdulillah rabbil alamin. Ro mipetraka ambony sezy volam-bahoaka koa mbola ifagna ro. Apetrako fagnontania. Atsika jiaby nahita 4 caisses de l'argent. Caisse vata efatra feno vola niala tamy banque centrale. Apetrako fagnontania. Nandeha ro caisse efatra ro. Misy masaky mivolagna io ro tsisy masaky mivolagna io. Tsisy masaky mivolagna 4 caisses de l'argent niboaka tamy banque centrale igny ro zala. Ary matoa amizay zio io mipody mipetraka amy place de gauche à droite zay point stratégie jiaby pitrany mapara ipara parce que raha vatomanga io le vola nangalary tsy epopoka tsy etanomboany tamy banque centrale igny le 4 caisses izy ampiasaindreo zao amizay pody amy taloha. Atsika mikoragna zao ne tsy asitroko anareo namagna ao amin'ny assemblée nivolagna aminaka fa mandeha koa malety. Atsika mikoragna zao fa mandeha malety amin'ny assemblée. Dikan'izay rofony nangala vola 4 caisses fa magnitsy magnanovagna redressement fiscal. Tsy sakin-doha to. Redressement fiscal tsy sakin-doha to parce que vola maloto. Ro jiaby nambarako anareo mampiasa vola maloto de tsy sakin-doha to atao le redressement fiscal. Mais normal. Service fisc jiaby roky. Ino antegna anovandreo redressement fiscal? Ro tsy antegna an'izay. Sitrandreo hahay. Ino raha ataondreo zio? Zava baka rozy io. Camille Vital izy nody baka izy na Madagasikara ataovy evasana la Réunion raha vatomanga. Oh! Fa magnino andeha atao evasana à la Réunion raha vatomanga? Maurice karaha misy lopitary manara-penitra. Nanjary la Réunion koa tsaratsara ny Maurice. Mamanareo babanareo karaha nandeha natao tagny anareo tamy fitondragna. Taia mama Rajoelina tagna tsy ta Maurice. Fa na ino niany raha vatomanga andeha angatanao evasana la Réunion. Oh! Asa badoegna le gasy zala. Araiky zay. Taianao Monsieur Vital. Tamy 3 magnano hoe managnambiny ny zaza voany tsy fidiny tamy rarany anniversaire. Na ino anao tsy niajaza reny alefa ivasana. Anao karaha ambassade Maurice. Ta Maurice tagny. Anao ni ambassadeur ta Maurice. Anao nagnino tsy nilobava tamizay. Nagnino anao tsy nilobava?
fa niany anao ravatomanga izy ty Mazagnahary sa izy ty Moïse sa Jésus-Christ je ino raha misy ho ampody a Madagasikara de fa eo nareo inantesiny amany volagnindreo zay ialako tsigny azafady de fa pare nareo fa inantesiny amany nareo koa andeha ampody eo mba imaginenareo kony ta Madagasikara izy nagnaratsy fatao nagnodikodigna raha tsy fikodignana na ino izy tsy nisamborinareo na ino izy tsy niaretenareo na ino Maurice nasaky niarete izy mandraky ty niany fa na ino nareo tsy nasaky nefa ny atsika jiaby mahe antany ampiasainy raha vatomanga vola malotonany Maurice na ino Maurice nasaky nanakagna izy fa nareo tsy nasaky niany Maurice magnano asandreo apodiky le volagna hoe ambila Mauricianina manao ny asany fa zay kazakadalainareo evasana la réunion ampidigna atao zegny hoe bloquegna comptenazy orinasanazy zany any tokizako fotony magnano zay vahoaka malagasy sasany tsisy jery le vahoaka miasa amy sodiaty ro mikorontana ambilao ro mikorontana zay tamy secret tao karaha zay nikorontana nisy fanjakagna antandregny zay nefa nino raha lanitsay Christian to cousin tamin'ny administration tamy secret la famille zay secret zay nikorontana fo nataone ben fagnato nilamigny zay nagnano korontana ane jusqu'à niala kenaro sodiady koa mikorontana zaho zokobelo voalohany tsy miasa aloha mikorontana anareo olobe nareo nagnaratsy manjary fa rehefa ne tsy jiregny fa nareo marary maromaro ny anareo amy sodiaty piasa amy secret tso tsy hainareo syndicat secret syndicat sodiaty raha zay amy secret nao maro plus que nareo piasa ny sodiaty secret nene société d'état avy za secret nene société d'état firy taogno zay nitaky io secret nisy nijery tsisy nijery pome tsy ataonareo katria koa nareo sodiaty ny grève zay mijery zay ny grève taria nareo nagnampy zay tamy PFO iny grève nareo nagnampy zay fanjakagna za zay izy io saky ndro fitondragna teny le za problème sodiaty ro ndraiky tsy za problème secret ro tsy za problème PFO i atsika mikoragna azy io raha mandalo amy PFO i ambarako anareo ministre ny industrie vahoaka madiniky miasa amy PFO i karaha mavary masaka nefa ny asandreo mahery misy olo midiky rango 6 heures marandraigny jusqu'à tany andra miletiky karaha mandreo vary masaka ny zavanareo fanjakagna voapeny pesosy ny inspection de travail amin'ny adego amy raha ataony PFO i ary zo tsy le vazaha topiny PFO iny problème fa le malagasy cadre ao mamony malagasy madiniky miasa zay raha misy amy PFO itsika miasa mikoragna zo io mampalahelo idinia koa
misy olo miasa plus de 8 heures de temps ampefo io karamandro varamasaka mampalahelo problème CMDM résolu masaka mivolagna baka résolu ny fanjakagna problème CMDM dia koa non trembony ankatafa nangigny jay fa izy koa ny nareo jiaby mitsanga 29 ministère fa ziny koa aminay côté agny mbola ro famony faty io zegny naviany intact le fédéral état fédéral devrait mitakine décentralisation devrait pour zay managna budget provinciaux fa zay tsy andeha kadikadalenareo proposition constitution de la merde nio aratsy ravenareo ke proposition nataonareo tampoko zay namaky tsisy fiantraikany amin'ny ataka ny vahoaka le proposition nataonareo soi-disant constitution vakeo baka za tsy nandeha l'école fa za ndraiky mahay mamaky za tsy mahay manoatra fa za ndraiky tsy bado zegny raha misy mampalahelo ary refondation quelle refondation nitodiky ta ministre ny intérieur za raha nataonao zandry laha tsy nanjary ministre ny gantoko ino raha ataony zio amizay mampalahelo atsika ty izy laboko ary andegna recrutement andegna ampitragna olo andeha atao chef de région azala zegny maninangatany avao aka zegny manitadiavany avao aka nitadiavany avao aka zay ny volagna simple ministre de l'intérieur zegny anareo volagna mitandregny vahoaka zay ny volagna simple ambilazy mifidy ataova vote tegna izany chef de région voté par le peuple fa magnino nareo magna recrutement mitsakaraka CV tsy haiko nino lettre motivation andeha atao ino akamakama andeha agnapitragna reo koa karaha nataonao nagnapetraka préfet isany aby reo ataonao karaha misomadomy magnano chèque maty ty afindranao ty apodinao ry alefanao ty ministre ny intérieur oh monsieur Gantoko kofa tsy anao asanao mialao za simple raha zegny malaky aminaka magnano agnarana kofa tsy mitandregny vahoaka za boka solombavany vahoaka fa za tsy solombavany mpitady sezy aza batoegna olo zala maro jeune manapahezana maro jeune maleo mitondra province maleo mitondra 24 région fa zay kaza rebrebe nareo recrutement io ma société nareo sa io société ny baba nareo sa mama nareo ke andeha gnanaova nareo recrutement ataova vote chef de province ataova vote chef de région apokoa ny magaga ministre ny intérieur manao compétence tsara be anao placenao io anao andeha gna recrutement ny chef de région aia ny conseiller
Azo vola ndeha ataonareo conseillerdreo io edy mivanga tomobily tsy amilaroa ondranagna fa tsy miteky andehanano ary andeha napetraka chef de région izy conseiller tsy apetrany napetraka fagnontaniagna taminao teto monsieur ministre ny intérieur mba azavekony ino mahasambihafa chef de région gouverneur préfet allo torontorona adotsika le préfet fa ino différence le gouverneur ndraiky le chef de région ino raha rakofin'ity gouverneur ty ino raha rakofin'ity chef de région volagninareo ty andina volam-bahoaka aboko premier ministre amizay magnabaribary fa izy taranaka zazanambelany Ravatomanga volagna ny volagniny ngai tsay Christian igny ane napodiny ngai premier ministre hoe atsika ho izy misy vola fa atsika mahantra monsieur le premier ministre zegny ve anao premier ministre manao compétence hoe misy vola atsika fa atsika mahantra miragna amy raha volagniny tsay Christian tamy regny mpianatra regny taky bourse ndraiky équipement-ndreo tsy vola tsisy ho araiky fa fitakigna izy azo atao grève même chose raha ny volagniny PM baka ema PM io baka amy Zalao Ravatomanga sy ny forongony zegny ipidianako ny volagna anakatary tagnaby tary hoe on s'en sort jamais comme mbola dinosaure rony io mena gigo io atsika io fa milaka mihoako io fa tsika io tsisy raha iova zegny ialanareo slogan-nareo io iala fa pourri vraiment pourri izy koa agnatin'ny fitondragnanareo zao io olo telo fo madio voalohany président Michael fa mampalahelo zany za boko misy afatra ambelako aminazy faharoe Fanirso fahatelo ataoko hoe fahatelo mbola pile ho fasy mety ray anitra fa miala zay tsisy zava baka nandeha nagnatogno ino fikondoam-pirenena francophonie mamira zana masoa Christine ministre ny MAE affaires étrangères francophonie raha eto cinéma volanko aminareo vraiment cinéma ministre atsika nandeha nivory ta Rwanda Macron nandeha Maurice nefa le fivoriagna Rwanda nino francophonie azovy lehibe ny francophonie fa na ino izy nandeha Maurice fotony nino eto za midriky amizay le Macron koragna eto tsy la France fa Macron ndre problème ne France eto fotsy vo résoudre ny Macron ino dina Maurice fotony na ino azaveko aminareo Macron c'est un banquier tsara hoe tsy karaha zegny Macron
c'est un banquier. Logique normale izy nilingilingy nandeha Maurice, fotony nino? Izy mitsakaraka avantagen'ny la France. Izy miaro bénéficen'ny la France à par rapport ny Maurice. Maurice anie tsy nicolonisen'ny la France. Izy koa izy tia koragna, mazava, madio. Madagasikara tsy tokony ta Maurice izy nikoragna izy. Na ino izy tsy nagnatin'ny fivoriagnan'ny francophonie. Izany agnisany. Fa izy nandeha Maurice. Izy koa tia koragna Madagasikara izy. Na ino izy tsy nafy ta Madagasikara. Fa Maurice agny izy mihoatahoata Madagasikara. Maurice mo Madagasikara. Et en plus, hitanareo izy magnabato atsika. Koa nisy président nagnabato Madagasikara nitondra la France tsisy karaha Macron. Zavazaha mivolagna zay. Apetrako amitsika jiaby ara-fagnontania. Anareo mivolagna anareo politicien io. Tamy korontagna nanomboky 25 nimo zegny septembre. Tahiany OIF, tahiany Union africaine, tahiay Nations Unies, tahiay Union européenne, tahiay re mpamatsy vola regny, ry batsi ny FMI mondial, banque mondiale, ro teo, ro tsisy teo. Tsy nataondreo eta agnatin'ny rayon de vie et rayon X ndreo feky Madagasikara atsika nagna déclaration révolution tsika 5e tam 25 octobre. Azovy nagnaboaka rajoela ta Madagasikara Macron. Sarkozy miantso Macron. Alefa mialao anao zala. Na ino tsy nandesindreo tamy France izy. Nalefa Dubai. Tanareo zay. Jeune Macron zay tsotsenareo. Il cherche son avantage pour la France. Zegny volaniko aminareo, ce mec c'est un bon qui. Zio izy magnasary vola, zay manoagna, nefa nisy tamy voalohany, agnisan'ny olo tsy nakasitraka. Nitolana ataotsika tamy 25 septembre, navy 14 octobre, la France. Parce que, atsika nandroka olonazy. Niany izy mivadiky lela fa hoe, kasitrako, toanako. Non mais attends, ne prends pas les gens comme des cons, monsieur le président Macron. Zay efa maleo tegna, zay efa indépendant, ambla zay tompony tantagna raha le. Amboara problème tsika en France eto, fa aza midriky agny. Ino mampimenimenigny député tsika amin'ny que d'RCO, monsieur le président Macron. Magnino tsy amboaranao problème mampimenimenigny le député. Fa anao mandeha midriky raha tsy tokony diranao, parce que révolution nataotsika tamin'ny septembre le 20. Kajo anareo niana. Fa navy teo boka ro. Zany amby eo boka. Nareo kajo. Koa tegna zahava. Igny révolution nataotsika tamy 25 septembre navy 14 octobre. Igny tokony hoe farany révolution ataotsika tsy mipody amy révolution eky atsika ho tafiboaka. Non. Tsy possible. Tsy possible. Raha jiaby mandalo zao eky atsika mbo hivola révolution. Za teto ny volagna. Fofako moaly be. Lombolombonin'igny 14 octobre 25 septembre igny raha ho avy eo. De zay naviako teo ny volagna hoe mitodika amy président Michael za, monsieur le président,
magnaja anao mon respect colonel Michael. Zao raha volaniko aminao mon président Michael. Solution ameko anao ty frère. Solution za koa tamy placenao. Monsieur le président colonel Michael, mindao magnatogny ro ray aman-dreninao be bokotra aby reo. Ampodiko monsieur le président, mindao anao magnatogny ro ray aman-dreninao be bokotra na hoe maro étoile aby reo fa reo no mety agnamenao solution plus que reto politicien reto. Ino no tiaka viagna monsieur le président? Hitanao ro maro bokotra reo ray aman-dreninao aby reo, ro ne meloko fa olobe reo ke manginy. Atsika volagna zo io les généraux aby reo ne meloko, tegna meloko, fa ro manginy amy maha olobe reo. Regny ny ataoko hoe vrai sojabe, fa tsy reto sojabe lan'io politicien reto. Ke mitodika aminao za monsieur le président, ataoko retany rendagnitry volagna anakaty. Va voir reto étoile maventy ray aman-dreninao reto fa meloko ro io, tegna meloko. So matoa za mivolagna zegny aminao monsieur le président, ora angomagna misy ahodiny, aretigny misy ahodiny, fa président Michael negny io tseniky nisy ahodiny, tsary nisy ahodiny ary tsisy ahodiny ny atao hoe negniny. Ndana zava ro président, ndao tandrignesa ro, anao baka amy tandrigny ro. Ino raha tokony ataonao président? Ataova directoire militaire fitondrana io, miala mipoko amy tany sy ny tanomasigny edy reto goeky antitry ny politiky malagasy reto ndraiky reto mena gigony politiky reto malionety reto. Fa anao koa izikiny io fo président Michael. Zoky be za raha tsy tsaroanao mpinanagna fa mety tsaroanao fitombenagna. Raha ambarako zegny président Michael amy mampiralatsika. De raha io tseniky grave président Michael, ndao zava ro ray aman-dreny bekintagna ro, fa ro vraiment ro meloko, boko couleurandreo fa karaha tomaty. Zegny le naviako tariny volagna hoe misy afatra ataoko ho an'ny président Michael baka io. Ke ministre ny intérieur koa fa tsy leonao miala. Atsika tsy mila citeny, nino ma raha heny citeny mba mbaranareo za? Ino ma raha heny citeny mba mbaranareo za kony? Sity avy aminaka eto ko magnaranany hoe sity eny hoe raha heny citeny amy politiky. Kajo izy namadiky palitô, kajo izy namadiky chemise, kajo izy namariky sans manche, patalon sisisa, andeha madiky nino koa izy io? Pikaramanaty politiky, zegny raha heny citeny. Tsisy hafa raha ataony Ratsirahonana ataony zo. Copie-coller raha nataony Ratsirahonana, raha nataony zo io. Nisy olona agnapotiky politiky malagasy teto Madagasikara nandilitra Ratsirahonana, ho avy koa za laha ty gnano zegny.
dirany ary dirany ato dirany ary dirany ino agnaran'izay ho anareo plateau tsy politra mandray tsy raisiny atsika volagna zio volaniko aminareo karazanan'olo 5 samby hafa amin'ny assemblée ao nagnambara za fa mandeha fizaragna malety eo ary zegny naviandreo niseringa ministre ny intérieur hoe atao recrutement ny chef de région parce que reo mila agnapody le mapara ipara salopara konara reto chef de région itondra 24 régions ibaiko ny province amizay io tsika mihina raha tsy fina ary nakafambariko anareo zegny ne calculndreo ino amizay ho avy raha nambariko nareo tamy volontaire hoe mafimafy raha nataotsika tamy 14 octobre ndraiky 25 septembre raha kindrendry zala reto taranaka ny raha vatomanga raha jojo sy nitsay kristan reto ho atao zegny ne raha ho avy io tsaro nareo volagna anaka zegny un vrai coup d'état ho avy io ke zegny atony sakanako de maintenant non monsieur le président Michael ndo zahava ray aman-dreny antegna koa fa voadoeky fa voakofy tsy mitraka magnatonga ray aman-dreny président ndo ataogna ro généraux étoile aby ro fa ro misy raha ndeha mbarandro anao ampiarigny anao kokoa amy place misy anao zao marigny anao olo mitsikitsiky anao olo mazava troko mazava fô fa leo environnement anao reo ne andegna potiky anao mihitsy mikendrondreo président ambaranao de vrai raha de makoranta Maurice non c'est de cinéma parce que mila ilibéré raha vatomanga nagnino tsy sakiny Macron izy navy ta Maurice ary raha vatomanga ne misy raha maventy amy tribunal de Paris nagnino tsy sakiny volagny nagnino tsy sakiny ataony parce que mazava ho azy ke zegny ry vahoaka malagasy ny résumé hely nandesiny zoky be ny raha nandalo tagnatin'ny une semaine apetrako amitsika jiaby maromaro fagnontaniagna teo igny hoe mba asevazavendro amitsika koa ino le ino ro ino slogan ndreo zao fagnovagna fagnavoazana ino le résultat ny zakabe ny mpiangonana kristianina nataondreo 19 20 21 aiza ny fiseny fiatraikany vahoaka tamy tolona natao 2025 un mois bientôt dans 3 jours ny pitrandreo io etc etc atsika zao ndeha kadalendreo ary andegnano recrutement ny chef de région 24 régions tsy zegny nitadiavine ataova vote zegny ne misaotra agnaty noir sur blanc sur papier A4 ministre ny intérieur raragantoko e amaraparagna ko izy faritry diana sava afamiparitaka tegna afamiparitaka eraky ny sava diana ary afa niakatra ny Tananarivo ny Forosy nanonga Tananarivo eky Forosy comme les films hoe un indien à la ville donc là c'est les Forosy au capital anjaranareo mitafiky amy maramila amy gendarme amy fandriampahalemagna mizara azy anjaran'ny ministre nitafiky fandriampahalemagna mizara azy fa niakatra
amy kapitaly ny Forosy. Ny Forosy amin'ny Ambaribe ao tsy voafeny OMC, tsy voafeny OMC Ambaribe ny Forosy amin'eo, mampalahelo ny zaza madiniky. Indra nambarako anareo teto, leran'ny Rajoela sy ny mamany sy ny babany sy ny rafozany sy président Seniny lefa tamitsika tao, camion zandarina lefa maramila tafiky na lefa tamitsika tambaribe. Fa zao Forosy ao, anao mahita reo magnano patrouille, fa Forosy matanja que maramila zandary misy amin'eo. Zay raha misy ao. Manafiky l'école feky ry zalahy reto. Mampalahelo. Mampalahelo. Am'le hoe fagnavoa zao. Tegna vo. Tegna vo. Ke zegny izy ry havako aby anjaratsika mamakafaka mandinidiniky hoe niany samedi anareo mety mangala bara manitsy baka amin'ny aty zao io marandraigny zany boaka -2 degrés, -2. 11 heures matsagna -2 degrés. Zio fa folakandro fa rivariva -4 degrés izy ry, -4 degrés minety. Fa zany boaka teo ty jiaby ty natevigny ambarako folaka sofinaka. Ke zegny izy ry havako aby izaha koa tsika iny sinema andry zalahy reto amin'ny herignandra io mamaraparagna volagna novambra baka herignandra avril asagna akory koa le ino slogan-ndreo iny fagnavoazagna andesindreo mirary atsika jiaby azo fahasalamagna ary mankasitraka atsika jiaby nagnaraka ny tandregny teto aingany hotoditsika ny herignandra diavitsika herignandra vaovao mamaraparagna ny herignandra ny fanjavan'ny novambra zay mianakavy eto indrindrandrindra telo mirahalahy zandry Joakim, zandry Fabra, Zokibe dia mirary fahasalamagna mandrakariva ho atsika ambava homagna apo mieritreritry. Bon week-end atsika jiaby.